Naimbagnal daw, kadya tayo amin, kakabsat. Sa taman kat adalan tayo, ti surot ti ni Apo Diyos, kinapod, no? May bawan, iti panakaisalakan, no siya sino ni Apo tayo nga Hesus Kristo, nga mga isalakan, kanya tayo. Anya ti dapat qualification, di makuna tayo nga mga isalakan. Kat adadua nga pansinan tayo, adalin tayo, isurot ti ni Apo Diyos, may papan iti mga isalakan, ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Pero sakbay na, pasapol nga makumbinsat itong galmay sa kanya tayo nga datayo nga tattao di kasapulan iti mangisalakan wenta datayo di nagbasol na isina kani Apo Dios datayo di natay awan ti relasyon na kani Apo Dios ngarot ni Apo Dios di mga ramid iti wagas tapno iti kasta datayo ti may subli tayo kani Apo Dios kanya ti adda kanya po tayo Hesus Kristo dapat kwalifikasyon di mangisalakan tapno iti kasta ket maibaga tayo nga isuna ket kabailan na or kaya na nga isalakan datayo. Ket ti maysa nga pansinin tayo ket dapat adan iti kakayahan or kunada iti English able kinaan-anay nga sigurado nga kaya na nga mangisalakan and then maikadwa dapat isuna ket desidido kayat nalaunay nga isalakan talaga di tao. Ngaron no adda di ay iji kanaputi nga sa Kristo di mangisalakan kaya na talaga datayo nga isalakan. Kadya tayo nga tao awan ti kakayahan tayo nga isalakan di sarili tayo di sarili nga isalakan di bagi tayo nga isubli ka ni Apo Dios and then mostly kada di tao saan ta nga willing kayat dala nga maka-impress nga saan tamit nga willing nga talaga nga ibiyanggi kayat ni Apo Dios ngaron anya ngaron ti suri ti ni Apo Dios maysa ket dapat ti mga isalakan kasapulan unay nga ti mga isalakan ket able or naan-anay or kabailan na kaya na talaga nga aramiden nga mga isalakan mangisubli iti relasyon, iti na tayo nga na relasyon, iti na pukaw, iti nabiyag kani Apo Dios, kaya na nga isubli ti tao kani Apo Dios. Ngaron, isuro ti sao ni Apo Dios, nga di makakaya nga mangagas, iti may nga pasyente, ket di saan nga pada na nga pasyente, masapon nga iso na ket awang basol na, tapno kasta matulungan na jay si babasol. Madibabalin nga pasyente na katuwa, agasan na jay pada na nga pasyente. No, it cannot be. Ngaron, iti Ephesians chapter 3 verse 20. Kunana, iti Bible yun. Ephesians 3 verse 20. Now to him who is able to do above and beyond all that we ask or think according the power that works in us. So ito na, now to him, Jesus Christ, who is able to do above beyond all that we ask or think. So tila ang makakaya, makikapailan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, iso na lang iti adanti kakayahan nga mangisalakan iti tao. And then whole nga Ephesians, isuro na centeredly kanya Apo tayo nga Hesus Kristo nga iso na lang iti mangisalakan. May samay, iti 2 Timothy chapter 1 verse 12, ito chapter 1, verse 12, kunana. And that is why I suffer these things, but I am not ashamed, because I know whom I believe. Ni Apostle Paul, kunana. For I know whom I believe, and I am persuaded, talaga makumbinsar launa isuna, that He, Jesus Christ, is able to guard what has been entrusted to me until that day. So ni Apostle Paul, masigurado na launay nga tipan na kaisalakan nga impay ni Apo Dios, kaya talaga ni Hesus Kristo, protektaran ay wanan isuna, isalakan isuna completely. Ngaron, iti Hebrew chapter 2 verse 18. Laing. Okay, verse 18. Nantoy. For since he himself has suffered when he was tempted, he is able to help those who are tempted. So ito sunod ito kaputan ni Hesus Kristo napadas na nga isuna na sulisog isuna siyempre saan nga nagbasol ngaron adan met isuna ti kakayahan nga makatulong kaputan na overcome na di sulisog ngaron iti chapter 7 verse 25 kunan to
Therefore, he is able to save completely those who came to God through him, since he always lived to intercede for them. So, iti ito isuro na nga gaputa kinaya na, nilampasan na, kaya na nga ron nga titungkal may sa i-intercede na iko. Therefore, he is able to save completely those who came to God through him. Kaya na talaga nga isalakan. Kasi isuna na panas na kinaya na. Ngarod gaputa kaya na nanapay, since he always lived to intercede for them. And then itata, kaya na pa nga itong tunga ni Apo Diyos or i-intercede tayo kani Apo Diyos completely. Ngarod ito'y maadal tayo. Ni Apo tayo nga Hesus Kristo laing. Iso na laing ti makabael ng kakayahan nga mga salakan kada tayo maadaan iti kwalifikasyon kinaan-anay able nga makatulong makaisalakan kada tayo. Ngaron, na ito yung may isa, iti verse 24. Iti Judas. Wait lang, tani. Judas chapter 1. Siyempre, may isa lang nga chapter niya eh. Verse 24. Nandito eh. Now to him who is able to protect you from stumbling and to make you stand in the presence of his glory without blemish and with great joy. So, no, iti King James, ket ko na, now unto him that is able to keep you from falling. The term na nga, keep you from falling. No, dito ket, to protect you from stumbling. Ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kaya na tayo nga protektaran aywanan saan nga awan ti kabailanti siya sino man nga makaisina kanya tayo kani Apo Diyos no kuna naisalakan na tayo at daan isuna completely kakayahan nga mangisalakan kanya tayo talaga matatao. Ngaron, saan nga matawaran da ita kaya ni Apo Diyos sa kasta kat baliwan ti tao kat agbalin nga enable or saan nga kaya ni Apo tayo nga Hesus Kristo kaya na protektaran na tayo aywan na tayo no kuna nang isalakan na tayo. Taadaan kan ko na iti completely pan nakabalin. Ijay langit kan ito naga man nakabalin na puti yung Hesus Kristo. Ngaron, iso na ket able. Kaya na. Naan anay iso na nga mga salakan kanya tayo. Kasapulan pa, may secondly, kasapulan unay, nga ti mga salakan ni Hesus Kristo, ket willing, desidido nga mga salakan. Ijay Matthew chapter 8. Ada may isang nagpatulong kanya puti yung Hesus Kristo. Matthew chapter 8 verse 2. Hindi Bible yun. Okay. Nana, right away a man with leprosy came up and knelt before him, saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Reaching out his hand, Jesus touched him, saying, I am willing, be made clean. Immediately, his leprosy was cleansed. So, ito yung may pakita nga, at agpatulong kanya sa Kristo, at sa na leprosy. Agpatulong ko na Apo Jesus, no, pagaytam nga ipaimbag na, ko na. Kuna ni Hesus Kristo, willing na, kahit ko nga, paimbagin na ka. So, iso na, willing talaga ni Hesus Kristo. Mangipakita pa, nga, hindi may ni Apo yung Hesus Kristo dito rabaw talaga. Willing talaga iso na, desidido iso na talaga, nga mangisalakan kadatiyo nga tattao. Ado nga temptation ti simangbay ka na puti ang Hesus Kristo na pasamang kang kwa na ngayon saan nga nagbasol, saan nga inaramid ti basol kasi adan isuna iti will or desidido isuna nga mang complete nga mangisalakan kada tayo nga tattao. Ngaron, no rinugyan na nan anamit lang ti panagtalek tayo nga ilipas na talaga dayta nga rinugyan na ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ngaron, iti 1 Timothy na iti Muslim usar na nga bersikulo. 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Okay, Bible yun. Tini. 1 Timothy chapter 2 verse 3. This is good and it pleases God our Savior, who wants everyone to be saved and to come to the knowledge of the truth. So, tunggal may talaga pagaytan ni Apo Diyos, at will ni pagaytan ni Apo Diyos, willing ni Apo Diyos, nga tunggal may sakat maisalakan. Siyempre, patyente yung nga isalakan ni Apo Diyos, ti kayat na nga isalakan, kasi isuna ti adan iti kakayahan, nga mga isalakan talaga. Ngaron,
Gaputa kaya ni Apo Dios willing met iso na nga kayat na nga maamuan ti tunggal may sa amin nga tattao ti kinasasino ni Apo ti nga Kristo nga iso na laing ti mga salakan ngem sadyang di tao saan ta nga kayat nga maamuan ni Apo ti nga Kristo. Secondly, 2 Peter chapter 3 verse 4. Verse 9. Ayan. 2 Peter chapter 3 verse 9. Ano nito? The Lord does not delay His promise, as some understand delay, but it is patient with you, not wanting any to perish, but all to come to repentance. So, niapot na nga Hesus Kristo ni Apo Dios, kaya't nasusunay, willing isuna, nga urahin na nga talaga tungkal may sakit agbabawi. Ngaron, kada tayo nga tatao, adan tayo matang kamatikin na anos willing nga mga kasabay, iti kinaimbag ni Apo Dios, mga isuro iti saw ni Apo Dios. Asa ni Apo Dios, iso na, adan iso na iti kinananayo, and then willing iso na nga mga salakan. Saan na nga i-delay, di promise na, pudno na mapagtalakan, launay ni Apo Dios. Ngarot, iti intero nga saw ni Apo Dios, awan ti isuro ti saw ni Apo Dios, nga dadto mga salakan, malaksid kanya puti nga Hesus Kristo laeng. Siyempre, ti Jesus Christ nga isuro ti sao ni Apo Dios ti pudpuno nga mga salakan ni Apo Dios. Isu na ti mga salakan kanya tayo. Ta isu na laing ti ayan ti panakaisalakan awan iti tao no dikat ni Apo Dios mang offer di ay gapu iti parabon na kanya tayo pagyamanan tayo nga ipaay na kanya tayo di nga panakaisalakan parabon na mitlaing nga maammo tayo na po tayo nga sa Kristo ngarot agtalek tayo lang kana patyen tayo nga iso na lang iti mga salakan kada tayo amin nga tattao. Ngaron, iti panakaamamot kanya po tayo nga sa Kristo kas mga salakan ket siyempre maadal tayo babayin ti saw ni Apo Dios encourage tunggal may sa kanya yun. Kada tayo nga agbasa agadal ti saw ni Apo Dios ije ti maadal maamuan ti kinapudno may papan kanya po tayo nga sa Kristo adu ti maadal nyo about ti saw ni Apo Dios, and then kararaglaw na nga ti Holy Spirit kadita da nga tumulong tunggal may sa kada tayo tapno iti kas takat maadal ti kinapudno no niya talaga ti suro ti saw ni Apo Dios may papan kani Apo Dios, and then ti panagserbi kani Apo Dios tuloy lang makaramid iti pagayatan na habang sibibiyag tiyo ayaten tiyo lunay ni Apo Dios ragragsakan tayo or anusat tayo nga agbiag iti pagayatan ni Apo Dios kas pakadayawan ni Apo Dios. Ti saw ni Apo Dios napudno launay mga suro kanya tayo at ti mga isalakan kada tayo awan sa balin ni Apo tayo ni Hesus Kristo isuna ket able adan iti kinaan-anay kakayahan nga mga salakan kanya tayo isuna ket willing nga mga salakan kanya tayo amin nga tattao. Ngaron tunggal may sa kada tayo ngay nayaban na trabaho tayo para iti pagayatan ni Apo Dios. Madayaw una ni Apo Dios.